fur laia inthawk khan hmething board indin a nih a. Chu lai chu fe peiin hmething board hi ei contractor-in a ruk tieng khan zing tienga hmething um ta naw leiin thlaphang a um hle a nih ti chu hi hi board-hain an hung hril leiin. Nakie le tlawmngaihai zar khawm nei la hmu ang ding tho a nih. A hmasa takin ei sap pa hi mi lang ngir pek raw se. Sap Doctor Jezreel. Ei hmu maw? Good morning, everybody. Morning, morning. Kan lawm lut che. Doctor Jezreel, ama hi a piengna le a murna in hriet nuom a ni chun Kawngkorei pui a inthawka a hung insei lienin, hung fe peiin Muolkhanga a hung insawn kai a, Neimasaka inthawka a hung insei lien peiin maw, Thuidup bila pension a hmu a, chuong anga thaw peiin Doctor of Zoom a zo a. Chu zo chun Doctor of Cultivator a zo nawk a. Ama title a ni chu. Chu taka inthawka hung kai sang peiin ama hi tu taka title hi sap a ni ringawt a nih. Doctor Jezreel sap a nih. Ama Doctor Reverend Jacobo. Yang ngir pek raw se. Na, na, na. পুলিশও থাকে। না নে? হ্যাঁ। বাড়ি কই আছে? খাইব না, খাইব না। Ama hi Doctor Jacob ei ti khan. Iengkim a thiem. Dan a ran ama hi. An seilienna le a piengna le murna chu ama hi Ngawivadung kama seilien. Mankhawng siem thiem deu. Doctor of Mankhawng. DM a zo a ni chu ama hi. Doctor of Mankhawng. Mankhawng thaw thiem deu ama. Khawm a mi hung ṭawiawm leiin a chunga lawmthu ei hril tak zeu a nih. Chun Anni laia thang thei ve lo um leiin. Khawm me. Board member hai inthawk. Ka hlu ang deu an um an ni sa. Pastor Zinhinglo mi lang ngir pek raw se. Lawm um meeting member a mi na ma hi. Ama hi mi sarum tak el, meeting um naw changa tak el thei. Hmarkhawlien-a pastor ringum taka thaw. Board member iengtik hun khawma meeting um a ni chun Leiria scooty hung khala hung kai el thei. Ama hi kan member chanpui. FDO founder a ni zing a nih. Chun Pu Lalhmangai, mi lang ngir pek raw se. Aw, lawm um ama khawm hi FDO tienga inhnik em em. Kohran le HYA in hma a lakna hrim hrima meeting enkawltu treasurer a la nih. Pu James Mallory, mi lang ngir pek raw se. Aw, lawm um ama hin kohran tienga meeting a lo tam a ni chun board member hai zana a dawm pektu, ringum taka sin thawtu, meeting a um chang khawma rurai theinghil lo FDO Assistant Professor a nih. Pu Thilsemkhup, mi lang ngir pek raw se. Ama hi member thar a nih. Ama ngat hin chu zing tieng, zing thum chena meeting inhuom el ta khawm fa thei member thar. Interview kan lakna a zing thum chena hme ni thum zo hnunga meeting la fa thei ngat ama member thar kan hang lak thar hi kan lawm tak zet che a nih. Pu Zoma, Tlangval Zoma, mi lang ngir pek raw se hi va hi. In hmu am ama hi. Ama hi a kul a taia Haflong tienga inthawk kan rawngbawlpui. Meeting board. Christmas a Lalpieng hun kha beisei rak lo. Meeting beisei leia harsatna le buoina kara khawm motor sing tela hire-a en hma Lusei hung pan la. Ama hi kan board member chanpui a nih ti ei hung suklang ni bawk raw se. Tlangval kan nei a, Tlangval Emmanuel, i lai mi lo hung ngir pek raw se. Chu laia suok thar a ni mai, suok thar. Ama hi kan tlangval a nih. Ama hi Iengkima, iengkim, mihring a tul a ni chun, a ruka dawm thei. Kan sawr lai mek ama hi tlangval fel em em el, Silchara TDC inchuk lai. TDC awm hmet ṭhin. Maw, ama hi hung pass deu a ni chun keini khawmin kan sawr hle kan ring a, kan lawm tak le en. Tlangval Timothy N Hmar Lusei a um am? Aw, saw, saw, la mi rang ngir pek ro le. Ama saw, mihring tienga in charge. A note vel maw? Assistant Sangva a nih. Kei hi chu in mi hriet tak khawm ka ring a maw. Mihring tienga pensioner. Kan ta, ei, SDO pensioner tuhin. Ka title chu maw, LLB ka nih. Lungleng bo tina a ni chu. LLB, lungleng bo. Chu. Mihring um naw chang khawma lungleng bo deua um thei te hi chu. Ama ta ti laia kha mihring board-a chairman ka thaw ngat ka ra. Mi hriet thei ta ding um ka lawm tak zet cheu a nih, ka board member chanpui a. Tu khawm interview hi hi, ta ei thei hil vanga. Pu Pastor Lalthuoifel, mi lang ngir pek raw se. A hmel ang ni naw ama khawmin. Zing thum chena mihring pa thei. Pastor Synod hnuoia maw, moderator thaw, ni lo, secretary, executive secretary thaw thei. Mihring tieng panga khawm, iengkim Synod-a khawm, a um khawma. Group kan nei a, chu a chun mihring hi kan hang chak thei khawp el a maw. Synod an dit dit an fak ai kha kan hang chak thei a, chunga chu Mrs. a, mi ton hlak tu. Bodyguard ama hi Vaitin mi maw. Inrem ni Vaitin Mizoram. Hi ta changa. Special poacher. Hi lei te ama hi. A nih. A hming kha Lalfakzuala. Lalfakzuala Kawlni. A nih. Hi te, ka ding lama mi hi maw. Chhakchhuak a. Lalvenhima Chhakchhuak a. A nih. Ama security dinga. Ngat a. Khawlek aṭanga rawn kal. Ama hi a nih a. Kan lawm tak zet. Vawiina. Hi ta hun min hmanpui tura rawn kal zawng zawng hnena lawmthu ka sawi. Ahi. Le ei program zuk suklang ei ta. Lalzarkim ni. Hello. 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 Sawi tur kan nei mai a. Kan sawi sawi pawh hi in ding thuai ang a. Engla pawh in hril tur um der lo. Kan ti zawng hi in thaw mai a ni lo. Ka kan tu tiam nai. In ding suok ngam am? Ṭhianpa. Ka ti mai mai hi in thaw ngam naw lem ni. Chutah chuan first, Mizo ṭawnga first an lo ti a maw? Mizo ṭawnga first a in lo hril dawn a nia. Kan ti ti hi. Kan ti ti hi in lo thaw thei dim? Le, ei hun ang ta lei ta. Oh. Baptisma thaw ding maw? A dawn. A lo chau deu a power. 1920 a lo insiem ta ni lei. A power hi 2023 a nia. Ei program ei hung hmang zui pei ding a nia. Le, ei program ei hung hmang ding a ni ding laiin hi. Vawizan ei program inneina hlu tak el hi an dang pek a, lawm em em a. Chuleiin chun mi hang hmang ei nuom a. Chuleiin chun hi ei program ei hmang sunga umpire. Sap ṭawng taka umpire ei ti maw. Line judge. Ei poimaw a. Chu ding chun pastor ta ding lo mi hung er pek sien la umpire dingin. Tia ka chu lam. Line judge dingin pastor Suoifel ei hang fiel a nih. Ei ti pa line judge. Ei poimaw a nih. Ei rong sin pe la maw la hin ka sir hin. Anni hai umpire ne line judge. Anni a. An program ei hmang ding a nia. Barna mi lo deu a. A hnung tieng kha maw an kei um sin la ta ding. Ne. Inneina program ei hmang ding a nia. Pastor Rothangkhum a la um a maw? A la um a nih. Mi la ngir pek raw se, um dam takin. Bul khat char. Mipui nei kut lei ba nei tiu e. Ama hi point counter. Neina point counter. Hi la in te in te ding hi nei. Point counter ding in aw nang. Inneina point counter i thang ding na hu. An thok ding in. Lawm a um le ne. Pass mark 500 a ta, full mark 25. Welcome, 102. Chun recitation reng reng hi. Recitation ni chun full mark phat an phat i kat pei ding. Word khat an suk chuan i kat pei ding. Group level in ro kan chu, a kat dan a danglam ding a nih. Oh. Chun, thu a pawlpui a ni chun, i kat dan danglam ding. Zar. Le, innei an din ta. Le, ṭhian ṭha ber ei lo nei a. Anni chu inneina innei tir ding a na. Tuta innei tak chu ei hang hmang ta naw khawmin an ṭhianhai. Vawizan innei tirna ei hang nei ding a na. Kima maw, Lalkima Zote. Heti an ding turin kan sawm ang che. Lalkima Zote, heti an ding turin kan sawm che maw. Kima, Pu Kima. Nula me i nia. Tlangval me i nia. Nula le tlangval maw. Oh. Nunghak Ruthi. Hi lai nung ngir pek la la um leng a ti. Nunghak Ruthi a fe ta maw. Ina ei nei ding a ni leiin, eini khawm, nangni khawm thuawi takin thil in thaw a ṭul a nih. Inneina ei nei ding a na, in nu le in pa in hril a thieng ṭha tuna. Hi kha tan ei hriet nuom a um a. Chuleiin inneina thienghlim ei hang buotsai ding a ni leiin, in nu le in pa le in sung le kuo, in u le nauhai reng reng hriet ei phal naw nih. Chun vawizana hungtuhai po po min hriet ei phal naw nih. Tu khawm hriet tum naw inla, ruka keini kan inneitir ding a ni leiin. Tu khawm ei na, ei lo hip seng ding a ni aw. Thutiemna ei hang nei ṭan ding a ni ta. Nangni tlangtieng hma inla maw? Tlangtieng ve ve hma ro aw. In en tu naw ro, in dik bek bek a hoi a. Bek bek naw ro. Tlangtieng hai ve ka ti ti in ti ding a ni aw. In kut tlangtieng ve ve inchel ro. In kut tlangtieng ve ve inchel ro, in ti ve ro aw. In ti ding aw, thuhring. Mol, mol a um naw ni, mol thei naw kha ti. Ka ti ti in ti ding a ni aw. A dangin pek thak naw ding. A ti ro. Ai tia ha. Ai na na. A ha na. E nga nga. E sa sa. Nga sa. In sen thei ta ni. In sen thei ta ni. Ha? In sen, in pai hat ta. Ang kira mon non. Aroi pati mino. A te te. A ti ro. A. Ai tia ha. A. E na na. A ha na. Ui, suru ka ti tiang thei. Ka lai na poi mon. I. I ti ro. U, pio po, pia ta, u pa ta. A, u, pi, vi, ve, ve. Ve, ve. Pia ta. I upa ve ta. I upa ngai na maw. Nang sang poi. Puchur maw. I upa puchur. Ani lo. Aba. Insuina pawh a lo tawk. A lo tawk mai. In ring ka tu nang. Te te in tu. Tu tian ei pua. Ding pa suan in. Thing thi, thing thi. In chang lo lutuk. Ni ta maw. Maw ni in suk chang lo. Side level in lo, side level in. Nang in lo, in lo. Ei, dio. Linesman. Ulum, ulum, ulum kai ta pa te. Sai san bolum. Pasal pa ulum kai ni. Ulum, ulum. Acha, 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 am de. Thutiemna ei nei ding a nih aw. Mipui ei reng a, i rin lo to thu mei tiu aw. Ṭawng naw mei ni aw, lo insiem naw mei tiu ei reng. A meng meng. Umpire lo en zing ro. Line phone counter lo en zing ro. A meng meng a phal naw ding. Thutiemna ei nei ding a nih aw. Bu a du. Ei, mi suk dak an la si ro ha. Ei, si la zo naw na. Bu a du. Mu a fu. I chunga tui a lien. Ngau a lui zau zau. Mi u phun ding el tum naw ro. Unaupa. Mi u phun ding chang chu naw. Ngau khom lui zau zau thei naw nia. Mi khom a se vei vei thei naw ding. Sa ro naw. Tu nei chu naw. Voizan ni hin. Ka ngaituo dan hi aw. A va ropui lawm lawm. Mi ringum le mi tep lo hai. In ringum naw le in tep lo na hi. A zum pei ding a na. Ringumna le fe khel na nang ni thaw pei la ka nuom a ni. Iengkima iengkim dingin kan buotsai cheu a nih. Ti hi. Kei a hming leu naw. Nangni hai pahni. Ka inbuotsai cheu a nih. Ni raw se. Ni sawng kei ta. Tu hi an ro hi aw. Tiem tak khat ei la nei ding a nih. Nangni pahni maw. In innei naw chi a ni chun. Case a um an, thil pakhat. Sai nei nei ding a nih. Widow President Pu Partang lo pek raw se la hin. Lady Widow President. Sign ei thaw ding a na. Nangni pahni in innei naw chi a ni chun Leiri Defence Party Organization President pain. Anni mawphurna ei sie ding a nih. In innei ngei ngei ding tina a ni chu. In innei naw a ni chun Widow an mawphurna an lak, keiin mawphurna ka lak ta naw ding. Ka hriet ta naw ding keiin. Midang i lo va nei, ama khom midang a lo va nei khom ka hriet ta naw ding. Leiri Widow an mawphurna an lak ta ding. Ei hriet thei. Mizo kha ziak met met ro, Mizo ṭawng kha. Chu chu lei chun. In innei ngei ngei a ṭul ta tina a ni chu. Sap ṭawng hai khom hung thaw ro, hre naw tam a nih. Dang, dang, dang kha. Poimaw. Lusei mi me, nang. Ka hre lo lutuk a maw kei. Ka lo biak ma lo lutuk mai a maw kei mai. Iengma lo ka lo ni a maw. Nimahsela. Joichi. Joichi. So, so. Tia tai la la ti so ta la. Ti i so do na maw. Nang nula vala. Ti i so. Ka lo tul maw le. Ti po chun hun na yang bang zo ni chin la in thung na in an thung thei ta nang ni ho. Anni khan nei na kon ta tuin mohai. Nunghak Zarkimi kan inpah mem em a. Chuleiin ama chanpuola program. Aw, ka mai nei thei naw leiin vawizan program ei nei nia. Na tam tak a lo nei a. Head mistri. Ngai em em. Head mistri rim taka kan lo mang hlak a mai. HY level a hawm a lo nia. Tu baka chu el chau loin, a head mistri chau loin, lawm upa dam. Kan lo mang hlak. Chun, Ieng khat, naupang Sunday school pawl in tirtu dam lo ṭhang a. Chun tlang upa dam. Kan lo kan ni leiin. Vawizan kan inpah mem em a. Ama thil thaw ṭha dai hung hril a nia. Chuong tieng panga ding chun, voi khat a ding chun hun tawk sien la. Mi lo ṭhung pek hai sien la. Nunghak Zarkim a man chungchang thu. Ei lang hril ding a na. Vawisun khan man hai po po chu, man nawi a mei ti ding. Upa hai ṭawng taka, mi man fak dam. Chun sangdawn man dam. Ukhel man dam, ti hai kha ei lo inchawi ta vawng a ti. Vawisun ei tir tawi kha. An dik vawng chuong naw. FDO level-a ding chun ei man chawi dan khan dik naw len. Ei man chawi dan ding ei hung hril ding a na tuhin. Hi tienga hungtuhai, pa tieng panga hungtuhai po po khom khan, Mizoram tieng panga, pa tieng panga hungtuhai khan ei lo hriet ding a. A poimaw em em a nih. Ei phuonghai inthaw ngei ngei ṭul ding a nih. Inthaw naw chun zingkar insuok thei naw ding. Manpuia. Manpuia lien taka Langmei tin khat. Manbula lien taka se khat a tiem ding a naw, tuta Langmei tin khat ei ti kha. Chun Mannawi ti ngei ti. Mannawia cement lung ta. Ni ka ta. Mi man faka Chardui. Ni 12 a sei set ti li. Chu inthaw ngei ngei ding ni man faka aw. A tling naw chun an khi ding a na. A thei naw ding a nih. Chun Sangdon mana balu siem hi ne siem de. Khom chu Joypur balu nge a ni ding a nih. Ei ri naw, lo intik ro. Sangdon mana khan Joypur balu siem khat le chun Joypur balu nge ding a nih. Chun panga. Hello. Bultu. Ei ngai kha lo thei lo a, ei thaw ding poimaw tu lai a ni leiin. Ul tieng panga hungtuhai khan makmaw a ei thaw ding an ti kha ei hang hriettir cheu ni sien la ṭhang a tih. Ka chena ding khan second session ang puong ei tih. Evangelical Preachers of India, Assamese Presbytery, Jinambeli, Dima Hasao, Assam. Sungkim ni tarik 22, hriet ding poimawhai. Mani lum tawka thuomhnaw chawi seng ding. Chu chu tuta chu infuina tuta ni aw, Zarkim infuina tuta ni. Mopa ei ding panga. Mani lum tawk ding thuomhnaw chawi seng ding. Mani thua tlungna zawng phal ni naw ni a. Receptionist-a in report seng ding ti a nih. Chun a dawta. A ri a re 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 ti tak hi. A ri a re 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 ti tak hi ei pastor Zaning le, ei pastor Tuipen bang hril te pek sin la ṭhang a tih. Ieng ang taka a ri a re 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 ding am a nih ti tak hi. Mi hang hril pek sin la ṭhang a tih. A line hi ni ten maw. A pu a fe vei vei ti le, a na a re re re. A ri a re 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 ti. Vawizan ei ri a tawp el ding an ta, en pam tal leiin. Ieng ang taka hi lai hril fe ding am a nih ti hi. Ei pastor Tuipen bang hril pek sin la ṭha tih. A ri a re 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 ti tak hi. Hi maw? Mohai infuina. Mohai infuina. A ri a re re ti maw, mohai infuina. Resolution number 24-na. El te pen Outlander. I pure lang i rei ti we. Pati te ti no. Ngiro, ngiro. D. Cho. D. F. G. B. P. S. T. V. Z. Chuonghai po kong tak chu. Pastor Zailo hung pek ding a nih. Tuta hung tiem hai po po dawk chu ei Pastor Zahringlo lungril pek a. Lungril pek raw se, tuta ei tiem hai po po dawk kha. Amain. Inthlana thu ni bak chu ding ka hriet naw nge. Mo inthlana. Mo inthlana thusam. Mo inthlana thusam maw. Ei hun tawpna ding taka tuin anni panin hung thuoi an ta. Thil pakhat ei hung thaw ding a na, Pastor Zahringlo le Pastor Ṭhapela hung ngir pek hai sien la. Ei hun tawp ding taka thil ei hung hmang lem ding sien la ṭhang a ti. Anni pahni el nekin Pastor ei mei zat ei lo nei a. Ei hun tawp ding taka Pastor po po hai kha mi hung ngir pek an la hin. Pastor Rothangkhum ti hai dam le Pastor dang dang. Pastor Zaihma khom kha mi hung pek sien la. Hi tieng pang san naw. Lei fe pe ro hang san. Ka hun sam sam kha nangni len dul ei re nei ti ding a nih. Mipui ei re nangni rei ti ei hun tawp ding taka ban ta maw. Nangni naw naw ding. Insiem ei ti ei re nge ei hun tawp ding kha ban ta. A meng meng. Insiem bo ro. Teacher for Leiri. JBCS tournament. Football for five. Football for five. And JBCS Leiri. Baby! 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 Thu pek ta ro le. Ei tawp ding ta ei hung hmang a nih aw. Le tuhin Pu Jacob mawphurna ei chanvo an hlan. Hosai kuta en hlan man ta em a nih. En, your living thing and present. Present mind and host and conduct. And Mister Wa. Pu Lalthalien and Pu Darmunlien and heart. Heart and your presentity. And also, you are lasting man. And you are presently 10%. And 2, 2. Pu Lalthalien 1. Pu Darmunlien 1. 2, 2. And present mind. Yes, le. You are, you come back. And also mipui. She you are cat. You are dog. And also, please, returning my continue point. And same point. And no. You are leg, you are cow, you are table, you are chair, you are hand. No, you are hand to go to left and one level with some with. And so you are sharing, winning, what? Finding and call me your son ladies. And okay, sweet me you are center push. Hello. Oi, nare. Mi hrietpui naw a ka lel pakhat a um a, ka zak kon nal dan. Ka thung na ki ka dang le, tin ka hnung tieng ka thu thei zing, ka hma tieng ka thu thei zing len ka um a, ka sawl khawp el a. Thung sawl ka. Ka pa ka ki ai ka man na pong. Chun, vawizanin, Infuina thuchah ei hril ding a nia. Kawi khat ka rawl pa ngan lo zo naw a ka thaw ding. Kan lekhabu hmang a lo inang nawk a. Ka lo inbuotsaina hai kha kawi khat a hung thaw ta. Amiruokchu, vawizan hin eini chau khawm ei ni naw a. Introduction khawm ka zuk nei nuom met a, kei tieng panga ka hungna. Tlawmte ka zuk hril nuom a hi. Ka bodyguard pa hi in hriet vong naw thei a. Ama hi vai a na. A nuhmei hi mi rawng a nia. Kei khawm hi Mizo, vai Mizo. Kei la Mizo ṭawng tiem vak lo. Mahse mang ve mei meng. Nakina Mizo ṭawng puina por hi lang. Khawm chu ni sien la, kan hungna hi, khi Tripura inthawkin kan hung a. Hi Tripura inthawkin kan hung a, Ngoivaral kan zuk lut a. Ngoivaral inthawkin khi Luhu tlang kan hung a, hieng hin kan hung a, Bala dawn khaw nuom san. Chun Guwahati kan fe a. Chun a sukin kan hung a, kul ne lam tieng pa. Hnuoia inthawkin ken kan hung a. Hi ka security pa khawm a sawl khawp el a. Hi lawmman pek khawm ka nuom a, amiruokchu, ka nina kha ei hang ngai chun mi hausa khawm chun mi ring el thei. Paisa chu kan kawm bek bek naw. Beidawng bek bek naw. Chun vawizan saw, thingpui khawm voi khat ei saw el thei ni. Ei pocket enin. Ei nina kha in hriet zing an naw a. Ka hungna ka hril hai po po kha infuina thuchah in hriet zing ding maw hai. Ka mit pahit power a rat ta lo. A rat ta lo ka kawlphe bo ka hmu thei naw. Leichun mit var kha ei poimaw ti zuk hmang ta le ti kawlphe ka zam san lak lo naw. Ka mit hi chau a chu tarmit ne kan ka mit. Infuina. Vawizanin thukhel, thukhel ni tak lo, thutak ni tak lo. Ei thaw thei ni, thu lak lo. Hi a ṭhienpa hi Hmar ṭawng i hre dam? Hmar ṭawng nangma Hmar ṭawng ve em? Hre vak lo a? A va buoi tlak ve. A va buoi tlak ve. Oh. Eng pawh ni se nangmani Hmar ṭawng rel lo chun Mizo ṭawng pawh sawi thei tho maw? Keimani sawi mai ang. Hmar ṭawngin ka sawi ang a. Chu Mizo nangmani ṭawng. Keimani vai nia maw? Hmar ṭawng thiam vak lo maw, mahse lam pawh thiam ve tho. Thiam vak chu keimani thiam ve tho maw? Hawn ding ṭha tawk tak hi lai hin a um a. Hi thu ziek la zuk ti mei ti. Nunghak Zarkim a fe kai ding a nia. Hi in thara ang lut ding a nia. Hi laia ei lekhabua ei hmu angin i hriet zing dinga ei inchan awm che chu. Vawk in bal a duh. Vawk in bal chang em a nih. In vawk in. Bu a lo tu rak naw ni khawm a. Hi laia lekhabua ei hmu angin. Vawk in bal a duh. Hi. Thusa poimaw tak ei zuk ngai leiin ei zuk infui che a nia. Chun a poimaw dang tam tak a um a, hi laiin hi ei zuk en a. I sawl le chawl rawh. Ngai ta. A hei hre zing ding. Thusa poimaw tak tak a nia chun. Chu chun hi laia, nakita vawk inbal a du ti kha iem a ni, i pek a lo du naw a. A ni chun, a vawk hin a lo fak nuom naw am a ni, a fak am a ni, i vai an kai hman naw ni khawma. Hi laia an ziek bawk. Number parukna ei hmu angin hi vai. Vawk an hawk, ui an hawk. Vawk kha an hawk chun bal kha du naw, inan. Chun, a poimaw bek bek el chu tuin sin zo char khan hi laia an ziek ang te ni zakuo hak rawh. Hi pupul ti mai ti nei rel siang ei zuk ring a. A um an naw, tu ma um naw ti. A um naw ti yo. Hi vai. I zakuo hak rawh. Tuin sil zo a ding a ni. A hon ding poimaw tak. Aw, tuin sil zo a hmang chi. Chun, nupui ṭhenkhat chun ei zuk hriet nghal khawm chu ei zuk nuom a, ei zuk ring a. Ka ti lung hi lai thon koi khat chun ei lo man thiam nghal ka zuk ring a. Hi, thuindonna, chu hma met chun thuindonna lei siem ka ti. Zarkim hi. I an nupa in. Hi, Pathien malsawmna khawm dong pei in ta, nau le te hai khawm lo nei in ta. In nau lu tir tak hi nuhmei a ni naw chun pasal a ni in ring am? Aw, nuhmei naw chun pasal a ni ti chun ring a ni chu. Chu chun naupang school in kai tir dan. Infuina thucha ni aw, in hon ding ṭha tawk tak in pawm ngei ngei ding. Tuta ei program a, in rel zing ding. Naupang hi an chi te an thawk a, one, two, three inchuktir an ngai nawh. Nupui ṭhenkhat chun lo man rek ta naw ni ha. Ieng leia? Ei re. Nupui an lung a sen pha chun an nauhai school tir tir a ngai nawh. I hung ding am, i hung naw ding? Voi khat, voi hni, voi thum an ti hlak an naw. An school kai kha hung sak ve ve ding a um naw nih. Nau an nei a, an nunghak lai chun ṭha. Chu chu kan tengki bawl ang thawka ka hon bawk pakhat a nih. Ka hriet ding. One, two, three chu an pangngai naw, nau an nei a, an nauhai an hel phat phat le. Voi khat, voi hni, voi thum chu hung naw le. An ti ngei ngei hlak a nih. Kha kha, naupang school kai ding khawm ei hriet zing ding. Ṭhianpa khawm, keimani tu soi kha ria ya. Lalo chuan Mizo ṭawngin soi le mai ang. Hmar ṭawng rel lo chu buoi ta lak le mai ang. Oh, Hmar tia buoi ta lak awm lo. Keimani soi mai ang. Hi, keimani va soi thiam lo fe, vawk inbal tu chu Mizo ṭawnga zuk ti ta ding lo fe. Iengtin tak am ei ti ding khawm ti zuk hriet thei ta naw. Vawk inbal a du nel. Vawk le bal kha dang thaw, vawk inbal a du nel. Ei hril po po, infuina thucha vawng a ni aw. A ṭhin nui thu la dawn ei te. Lenin nga an man ti ring am? Aw, a ring a ni chu. An naw le. Mi bu fun ring el tum naw ti hi i ring am? Hun sei zuk hmang naw ni la kei chu. Ka thaw tum po kha, ka hma pa khan mi lo zo pek a lo ma, ka phawi a. Ka bet kha, hung hmang met ding ka tina. Ana chu. Na ke ben le, lan zun ka ta, ka zun khawm a suok pek pek a. Hun ka nei chun, lo hmang met tum ka ta. Ei khawm ni sien la, Mizo ṭawng hi an hawn dinga ṭha chu, Mizo ṭawng thiem deu vai, Mizo ṭawng khin, Mizoram-a khin an tam a. Interview khawm ni sien la. Keimani Mizo ṭawng thiem vak lo ma che, interview po lak nuom chun lak thei a maw. Keimani kan nangmani venga hung sela chu maw. Nuom ngawt ang. Kal ta khawp mai. Keimani kal man tum chun keima chu hung mai thei. Mahse, lo kal tur chuan bu min purpui ngai ang. Bu pur in keimani hau lutuk a maw. Buai ta la. Nangmani Mizo ṭawng channel en ṭhin em? Kha. Nge. Cooker siat siam kha hre em? Cooker siat siam siam kha hmu em? Oh. Hemi keimani en vak a maw, Rangvamual a ka Pu Ṭuama kha maw. Keimani cooker siat siam tir a maw. A pu hmui mul nei, mul sei deu ka lem. Ka cooker siam keima. Ka mumang mang chu ni sela ka zu kau na ro ro tu ra sanam. Ha, ka lem keimani lam po tiam bak lo maw. Sa kha Rangvamual a ka pu ti dan nia maw. Nakie la ka zu le sawk pek pek a, nakie ti ka la huk thop te ko ma le, hun lo hmang nawk ka tih. Infuina thu ei hril lai kha invawng tlat ding. Ei monu Zarkim khawm vawk in bal a du ti kha theinghil naw la. Vawk i vai. Chun sa raw naw. Chun i pu vaw naw. Ti ai kha i hre zing ding. A hana reng reng chun. Bubulai maw khan a hana nga sa vaw la ta. Ti ai kha. A hana chun i pu a hana chun nga in hme tir ding. I hre zing ding. A ṭha. I hawn ding a. Ei zuk hril ni raw se. Mipui nei kun lo ben ei che.